Demat, boulou a bep liou zo en urzh. Petra eo an diesa. Klask an niver a zo areoù da demna an neo, pe klask pem-troad d'ar maout. Diseñvel e vo a respont diouz an niver a voulou. Ha diouz an niver a voulou tennet evel just. Met divez diouz an doare da denna an neo. Video-mañ hag en daou video war lec'h, e welim teknikou diazez ar gombinadurez. A ran eus ar matematikou a bled gant an doare da gonta ar seurt traoù. Kemerom ur skouer simple evit kregiñ dousik. Dioù-voul zo en urzh, unan skrivet 0 varne, e ben skrivet unan varne. Tennom unan an neo diwar chans. No tennom an niver skrivet varne, unan da skouer, ad lakaomp an eier zach, tennom ur voul a dare, no tennom an niver, a greom ar memestra ur vechal. Un disoc'h on eus bet, ha ma reomp ten a doual ur bo disoc'h oual evel just. Met pet disoc'h diseñvel a c'hell bezañ. An doare esa da niveri an neo eo tresa ur wezenn. Kemerom ur voul, gelout a reomp kaout 0 pe unan. Ad lakaomp an eier zach. Kemerom ur voul en dro, gelout a reomp kaout 0 pe unan, bep tol ma kemerom ur voul eo spennomp brankoù d'ar wezenn. Greom ar memestra ur vechal. Gant ur wezenn e relomp renabli a niveri an disoc'hoù. Da skouer ar brankoù en nec'h a ziskouez un denadenn dri 0 diouz renk. Dindan 0 da genta, 0 war lec'h, hag unan evit echuiñ. Agal. Hag evel just, pezh on eus graet gant sifroù a relomp ober gant lizerennoù, pe gant livioù, pe gant forzh petra. Ar pezh a gont eo kaout div elfen hag ober terzennadenn. Un dra ne chech ket, eiz disoc'h zo, un niver a relomp kavout diwar an doare mon eus savet ar wezenn, daou, liez daou, pe daou gallout 3. Greom ar memestra gant terboul. Ar vechmañ ez eus muioc'h a zisoc'hoù posupl, 16 varnugen, da lavarout 3 liez 3, pe 3 gallout 3. Ha gant pederboul, pe varnugen, a boan ma c'hellom gwelout an eo war ar skrom. Gant en boul ur befe en gallout 3 disoc'h, ha gelout a reomp o lekad ar formulenn, evit petennadenn hag en elfen ez eus en gallout pe disoc'h posupl. Greom un diveradenn. Tennet on eus objedoù diwar chans, unan hag unan, hag ad lakaet on eus an eo zach etre dioudennadenn. Seurt degouez e komzer eus tennadennoù gant ad lakadur. Un draik memestra. Pa vez kler e vez tennet ar boulou unan hag unan, e c'heller lavarout tennadenn evit un euliad tennadennoù. Neuze e c'heller lenn un dennadenn terboul gant ad lakadur, evit terzennadenn ur voul gant ad lakadur. Disoc'hoù ar seurt tennadennoù zo an vet listennoù pe rolloù a skrivet etre kromelloù. Diou zo arean o deus. An urzh a gont. Adouezioù a c'hell bezañ. Da lavarout ar memes elfen a c'heller kavout meur a wech en ul listen. Ha ma vez en elfen a petennadenn e vez en gallout pe disoc'h posupl. Un ebet skouerioù evit echuiñ gant a listennoù. Bandom pe dergwech un dis. Pet tennadenn posupl zo. C'hwec'h tal en deus un dis, an urzh a gont, adouezioù a c'hell bezañ, neuze e c'hellom implijout formulenn a listennoù, c'hwec'h gallout pevar, 1400 a pevar-ugent. Euliadoù terlizerenn a c'hell bezañ gwelet evel listennoù ivez. Gant ar memes formulenn e c'heller jediñ o niver. Ha setur ger tremen hirs pontus skrivet gant kas ar wechennoù, daou a tregont, hag ar wechennoù a bep seurt. Lizerennoù bras, lizerennoù bihan, sifroù hag ar wechennoù especial, pemzek a pevar-ugent en holl. Ha neuze, diven eo an niver a c'herioù tremen a seurt-se a c'hellom skrivañ. Setu, echu ar video kenta, daoual vo lakaet en linen a ben nebet, ken a vo.